Hold on, hold. Bakit siya palaka-laka pang? Like isa, oo. Ay, hindi pinahabot ako. Lumo ka, ha? Yan na hold. Oh, dali. Ayun, meron isa. Meron. Pero binato niya. Nakalutang. Ito, okay, ito. Oh. Ayan, yan. Oh, dali. Oh, Sabay na ba? Siya palaka-laka pang. Pang. Oh, may hagis. Don't throw, AJ. Don't throw. Don't throw. Didikit ko sa'yo yan. Ayan. Yan. Look at tita, oh. Here. Oh, AJ. EJ. Oo. Ibang kulay naman daw. Oh, yellow! Ayun, pwede nga maganda nga. Tapos Baliktad, anak. diretso na lang. Elijah! EJ! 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 Ayan. Ayan. EJ! EJ! One more. Sit down, baby. Gitna. Here, oh. Oh, letter N. Yellow. Hold. Boing. Ay, gana, tulog na daw. Ito ka, ba't gusto mo dyan sa gilid na yan? Yee! Hold. Oh, EJ. EJ. Wala na. Oh, last. Oh, E. Nakachak mo na.